بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба йижарий массарна. Вайна ма-хаъара, хӀокху беркате хилла болчу, сийлахь хилла болуш болчу Рамадан бутт чохь ду вай. Рамадан бутт веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Шена гергара диканаш а, Шена гергара комаьршо а, Шен къинхетам а тӀех чӀогӀа Шен лайшна тӀебоссош болу беркате хилла болуш болу бутт бу хӀара. ХӀокху бутт чохь Дала дуккха а диканаш ду бусалба нахана дина. Дуккха а диканаш ду, даккхий диканаш ду Дала хӀокху бутт чохь бусалба нахана дина. ТӀаккха хӀокху бутт чохь Дала дина долуш долчу даккхийчу диканех цхьа дика хьахор ду вай. И хӀун дика ду аьлча, дера ду АллахӀ Дала Шен лайно Шега деш хилла долуш долчу доӀина жоп далар. ХӀокху бутт чохь марха долуш волчу стага деш хилла долуш долчу доӀина Дала жоп луш ду. ТӀаккха Дала оцу доӀина жоп далар, хӀокху бутт чохь марха долуш волчу стага, марха кхобуш волуш волчу стага, тӀаккха жоп далар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдаьккхина вайна. ТӀаккха Ӏелам наха, Дела реза хуьлда царна массарна, дукха хьахош кхо-йиъ меттиг ю жайнашкахь Дала доӀина жоп далар герга а долуш, оцу заманашкахь, оцу хенашкахь АллахӀ Деле доӀа дар совдаккха дезаш бусалба наха, тӀаккха меттигаш хьахайо Ӏелам наха. Царах цхьа меттиг хӀун меттиг ю аьлча, Ӏуьйра ламаз хан хиллачарна дуьйна маьркӀаж ламаз хан хиллалц шен багахь марха долуш волчу стага деш хилла долуш долу доӀа. Оцу марха долуш волчу стага деш долуш долу доӀина Дала жоп луш ду. И стенна тӀе доьгӀна аьлла, дера аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьааьлла долуш долчу къамела тӀе а доьгӀна. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисехь боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ثلاث دعوات مستجابات». Кхо доӀа ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала жоп луш кхо доӀа ду. Царах цхьаъ муьлха ду аьлча, марха долуш волчу стага деш хилла долуш долу доӀа ду. Кхечу хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثلاثة لا ترد دعوتهم». Кхоъ ву аьлла Элчано, Деле доӀа деш. Кхоъ ву, Дала шайн доӀина жоп ца луш, Дала ца дуьтуш. Яъни, оцу кхаамо дина долуш долчу доӀина Дала жоп луш кхо стаг ву аьлла. ТӀаккха царах цхьаъ мила ву аьлча, «الصائم حتى يفطر». Марха долуш волу стаг ву, цо марха дасталц деш долчу доӀина Дала жоп луш ду цунна аьлла. Цхьа меттиг иза ю Ӏелам наха дукха хьахош. Марха долуш волу стаг ву, тӀаккха Ӏуьйранна цо марха лаьцчхьана, суьйранна марха достучул хан хьан хиллалц цо деш долу доӀа Дала жоп луш ду аьлла. ШолгӀа, тӀаккха Дала доӀина жоп луш йолу меттиг муьлха ю? Бусалба стага доӀа дар совдаккха дезаш, бусалба стаг доӀа дар тӀехь сутара хила везаш йолу шолгӀа йолуш йолу меттиг хӀун ю аьлча, дера ю суьйранна марха достуш йолуш йолу зама. И марха достуш йолуш йолу зама, оцу заман чохь дина долуш долу доӀина Дала жоп луш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьана къамелехь боху: «إن للصائم عند فطره دعوة ما ترد». Марха долуш волчу стаганна суьйранна цо марха дастарна гергахь Дала жоп луш, Дала жоп луш хилла долуш долу доӀа ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Марха долуш волчу стаганна суьйранна цо марха достучу заман чохь цо дина долуш долу доӀина Дала жоп ца луш, духа ца дерзош. Яъни Дала цуьнан доӀина жоп луш, тӀаккха доӀа ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и марха дастарна гергахь деш хилла долуш долу доӀа, Ӏелам наха эцу меттехь доӀа совдаккхар. Марха дестинчул тӀаьхьа, яъни марха хьайн дохийначул тӀаьхьа ахь деш хуьлийла иза, я и марха дохадалле хьалха, молла ма-кхайкхинехь деш хуьлийла ахь иза. Эцу меттехь ахь доӀа алсамдаккхар, иза а Ӏелам наха бусалба стаганна цо къахьега дезаш йолу меттиг ю хьуна иза боху. ХӀунда аьлча цкъа делахь марха достуш ву хьо, сарралц марха а кхаьбна, марха достуш деш долу доӀа ду ахь иза. ШолгӀа делахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь муха аьлла, Дала азанний, икъаматний юкъахь дина долуш долчу доӀина жоп луш ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу юкъахь нислуш ду хьан иза. Азан ма диннехь, икъамат дале хьалха деш долу доӀа нисло хьан иза. ШолгӀа йолуш йолу меттиг иза хьахайо Ӏелам наха дукха, марха долуш волчу стага марха дастарна гергахь деш долу доӀа. КхоалгӀа йолуш йолу меттиг хӀун хьахайо аьлча, кхоалгӀа йолуш йолу меттиг ю хьуна боху, Ӏуьйкъехь хьалагӀеттинчу заман чохь, ахь деш хила долуш долу доӀа. ТӀаккха и Ӏуьйкъехь гӀаттар Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа шен уммат цу тӀехь сутара дина йолуш йолу хан ю иза. «تسحروا فإن في السحور بركة», аьлла цхьана хьадисехь. Кхечу хьадисехь: «تسحروا فإن في السحور بركة», аьлла. ТӀаккха Ӏуьйкъехь гӀатталаш аьлла, оцу Ӏуьйкъехь гӀаттарца беркат ду шуна аьлла. Кхечу хьадисехь аьлла, Ӏуьйкъехь хьалагӀеттина Ӏуьйкъе елаш, яъни хи мали, хурма кхалли, хӀума яи, кӀеззиг яи, масала, оцу Ӏуьйкъехь юуш йолчу хӀумангахь беркат ду шуна аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу Ӏуьйкъехь вай деш хила долуш долу доӀа, Ӏуьйра ламаз хан хилале деш долу доӀа ду иза, оцунна Дала жоп луш ду хьуна боху, къаьсттина мархий баттахь. ТӀаккха Дала Къуръан чохь шен дика лайш, ша ялсаманешца, тӀаккха ниӀмате хила йолуш йолу ялсаманешца бекхам бийр болуш болу, ша реза хила болуш болу, тӀаккха ша доӀина жоп луш болуш болу шен лай, церан сифаташ, церан куьцаш дуьйцучу меттехь Къуръан чохь муха аьлла Дала: «أستعيذ بالله، وبالأسحار هم يستغفرون». Ӏуьйкъена, Ӏуьйкъенахь Ӏуьйра ламаз хан хилале хьалха, АллахӀ Деле гечдар доьхуш, АллахӀ Деле кхойкхуш, АллахӀ Деле хьасталуш хила болуш болу нах бара уьш аьлла, куц хӀоттийна Дала церан. Цундела оцу Ӏуьйкъехь деш хила долуш долу доӀана Дала жоп луш ду, эццахь доӀа совдаккха дезаш ду вай. ЙиълагӀа йолуш йолу меттиг хӀун ю аьлчи, дера ю, марха долуш хила волуш волу стаг, къаьсттина аьхкина заман чохь, де деха, довха долчу заман чохь, тӀаккха гӀеллой, кӀадлой, мацлахь мацлой, хьаглахь хьаглой, масала. Цхьа зама йогӀу боху жайно, цхьа зама йогӀу марха долуш волу стеган, тӀаккха и мацвелла вацахь а, тӀаккха хьагвелла вацахь а, цуьнан дегӀ гӀеллой, цунна ша гӀийла хилар, миска хилар, Делан къинхетаме ша хьашт хилар, шен карахь цхьа а хӀума ца хилар, массо а хӀума карахь долуш верг АллахӀ Дела цхьаъ воцург, кхин цхьа а ца хилар, и ша дерриге а цуьнан хьан дага а догӀий, цуьнан дог охьатаьӀий, хьастаделла хуьлий, лахара хуьлий цхьа зама йогӀу боху. Эццахь и зама еаначу заман чохь деш хила долуш долу доӀа дарий, оцунна а Дала жоп луш ду боху Ӏелимнаха. Цундела имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, шен МажмуӀ олуш долчу жайни чохь ма-аллара, марха долуш волчу стаганна Ӏуьйрин маьркӀаж ламаз хан хиллалца суннат ду хьуна аьлла-кх имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, доӀанаш дукха дар. Къаьсттина шен дуьне, эхарт, шена оьшуш хила долуш долу хӀума АллахӀ Деле дукха дехар. Шена дехна а ца Ӏаш, шен бусалба вежаршна, шена дукха безаш болчу нахана, царна иза дехар а, тӀаккха суннат ду хьуна аьлла имам Нававис. Цундела веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала оха беркате бина хила болуш болчу мархий бутт чохь доӀанаш дукха дар лойла вайна. Къаьсттина вай доӀанаш дукха дан дезаш, вай Деле хьастадаларе тӀех чӀогӀа хьашт долуш, тӀаккха хьелаш ду вайна тӀехь лаьтташ долу хьелаш, цамгарш, тӀаккха сингаттамаш, кхидӀа а масане ду уьш. Цундела АллахӀ Деле хьасталуш хила деза вай, марха дастарна гергахь сиха и хи хьала а мелла, сиха хурма а кхеллина, и марха шен доха а дина, дӀачекхвала ца гӀерташ, ламазан молла ма кхайкхинехь, хаза АллахӀ Деле хьаставалар, сих ца луш, Деле гечдар дехар, тӀаккха АллахӀ Деле дика дерг дехар, бусалбанех барт цхьаъ бар дехар, бусалбанах тӀаккха маьрша бахар дехар, тӀаккха бусалбанахана дика дерг дар дехар, иштта оцу тӀехь къахьоьгуш хила дезаш ду вай. ТӀаккха цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала ша реза волчу агӀор хӀара мархий бутт кхабар лойла вайна, оха мархий бутт чохь ша реза волчу Ӏамал совъяккхар лойла вайна, оха мархий бутт чохь къаьсттина вай дегӀ мишта йолуш йолу Дела реза воцучу Ӏамал Дала цунах гена довлар лойла вайна. Дала вай деш хила долуш долчу доӀанашна Дала жоп делла. АллахӀ Дала шен боккха болчу къинхетамца таханлера дуьне а, кхана догӀур долуш долу эхарт а декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.